Hello, family members khan, sob ke Isu morom salam janai di ase. Aji bi moi ahi ase. To aji to moi alag saman ekta moi dekhai dibole mon ase. Etu tu ki koile moi wooden thali, etu forefather khan tu etu nisna thali ke ena bhat ena khai thaki. Etu pra moi thali plate to moi ena banai ase aji tu. To jua bosong bosong ena moi pathai thaka etu topi laga kam to moi next day etu part 1, 2, 3 to moi pathai kene ase. To part 4 pra moi ena topi tu ena shuru kuribo. Etu pra aji tu moi ena wooden thali moi ena banai ase. To etu moi one by one ena kam kura moi dekhai dibo. To family members khan shuru pra last tak kina kam kuri bhal pra ena sabi. To konoba notun thakile bi morom pra ami laga video ke subscribe kuri dibi aro support kuri kene aha khan ke bi moi bishi khushi pai ase. To moi kam shuru kuri jabo. Sabi, etu nisna banai loise. To family members khan, kiman jon para shuru para last tak saise, bishi khushi paise. Aro next video ke log kuribo de.